Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, masapul a pirma am dagitoy. Kasapulan media opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan data? Masapol ang makitak amin ang records. No talaga aday ta tinapanan ti dakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bay am ada kami ti aggunay para kan ka. Kasano apirmahak? Ket dakkel agatad day ta kayat yung irwar. Saan nakasigurado? No adda kasta a project apapanan ti kwarta. Basta pirma am tapno malpasen. Kasapulan day ta, tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inakikabil. Ngam pirma am to. Ay, baldado ka lang arudan. Ado lakid di nga mumuna ya. Ay, buwisit kid di. At day nawaga kagayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alaen, tapaiwaras mo. Anya ka diti linaon ti flyers, sir. Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangato matiitid ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kunakno da kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanawag. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng daga-apply, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabaho dito. Awan sabon, manang. Aglaba ako, mangam awan paglabak. Awan ka din? Ay, sapay basiton ti urnong ko. Manipod nag-close ti pagtrab-trabahuan mi. Pati gatas ni Dick. Basitan, manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang recap di klinik a pagtrab-trabaho, manang. Napan iji abroad di doktor abos mi. Awan gaya, manang. Ada inyawad da kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay anak kasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno ada igatang ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito'y boarding house tayo, anak. Ay, akpatiak ka di. Wen anak, amang ano didak awatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abale, tadamot ni ti tamaan na akadwam. Ay, mapayak ka di jay, mami. Diyak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Diyak pa'y amo anak ko, amang ano nataangan, mabalin ka no mo ti saan ngagstay-in. Anya ti stay in, mami. Ti stay-in, agyan ka ijay uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang. Awan pa'y mat, sir. Naiwaras ka numat amin di impawaras ko a flyers. Kaaduan ngamin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nanga tumatiitid ko asweldo. Ti mga sikaso kanyak. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y mat na naiwaras dagiti flyers. Sapay ko matada umay ag-apply. Aguray ka, sir. Ada makitak a babae iti ruwar ti gate. Amangan no aplikante day jay. No aplikante, sigurado nga ag-doorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka miss? Wan manang, nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Ay, umunag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot dito'y, manang? Wan, ading ko. May salaang ti amo ta ditoy. Lakay ka di? Wano bakit? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Agpaasikaso ti may sa baro? Nabaldado, gapo iti may sa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na.
Nagbalinan anaungat. Kayat mo asawan? Naungat ti kungkunam abaro, manang? Ano sa mo na ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di ang pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigot ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka dinaamon ang pinapanaw mo ti therapist na? Tinexak ti therapist na. Binalagak. Ang mumat gayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na mo asikat tinang balag. Nangaramatak iti sabali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga bigatyo, sir. Anya ti sigod a trabaho. Nurse iti privado a klinika, sir. Napan iti abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di a talaga ti imayam ditoy. Wenno da sabali a panggap mo. Sir, saan ka di nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sabali a panggap na. Anya? Ada may nga anak ko, iso kayat ko ti maadaan iti trabaho para kenkwana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May isa a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, sir. Tapno saan kami nga agsina iti anak ko? Okay. Ni manang Silvia ti mga ibaga iti trabaho. Inak pa iti silid ko. Pakidoron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayag ka din abaldado ni boss? Nabiit pa'y. Desperado. Tano adda umay dito Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas ta ti tao. Uray saan da kukwa, kayat da tagikuan. Kunada at ikinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asulisog. Adu ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat ket diti nakunayong manang. Kaadwan a krimen ang mapaspasamak ket ada connection na iti kwarta. Iso ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka diin man iti therapist, kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mati usaran ti therapist, iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngamno kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wen anak, may sa abaro ti boss ko, ngem baldado. Ay, hanya ngay ti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapagna. Dingusam ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan kanon ko na ti katulong na. Saan nga min unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga ron ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, uno saan, iti kusina. Adda dipilid at ugaw na. Paiduro na ti dipilid at ugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, bak nang nga rod Wen anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami. Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay pay lang. Awan serbi data at therapy room. Saan kayo aron bang asumuko, sir? Mamati ang agbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak. Nabayag basiten, sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo.
Apay nga aramidam dagitoy. Paso ti trabaho na ito, sir. Alis sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukot ko. Mabalin mo ti rumar dito iban mi. Ayaban ganto, inton malpasa ko. Tita, mabayag pa'y ka diya sumangpat ni Mami? Saan ko nga ammo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni mami na sumangpot. Ay, nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansyon na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti town. Ngam kanayon ang nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Ay, dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan agturong dito'y. Ta boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo ditoy. Ta agaabay dagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga ta ti agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayan anak digo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsubli pa'y nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tiyo ka di nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yu. Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Owen, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabit lang, Idoron ko ti wheelchair yu. Tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagiti imo na a therapist ko. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din insan baldado. Awan mo ti J Library na. Amangan no adda ijaban niyaw, sir. Adda kunam. Adda ka di manan caregiver na. Ayun, sir. Nabiit pa eh. Piman mat abaldado. Ay, gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adi na magkupaylakan ka. Katawan matamom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitahan. Ay, nagdakas mo daytan nga assistant ni sir. Almanan nan samot ti kinabaknang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudain. Kasinsin na pa'y mangaro. Hello? Asino da ka di? Siyak daytoy, gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan ditoy. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige awagan kan tumanan. Tadda pa'y pasyente. O sige, Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabaldado ni Charles gapu iti aksidente. Kaya't mat ni Ruben akasinsin na nga agawan ti negosyo na. Iti sabali abangir, nakita ni Gertrude ti flyers nga impaiwaras ni Charles nga kasapulan daytoy iti caregiver. Nag-apply nga rod daytoy kat naawat. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mat Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan ditoy. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha, awagan kan tumanan, tadapay pasyente. Sige, Gayam. Ay, mabiit lang, Gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, ada ka di pa ibagam? Kaya't kung nga ibagakan ka, nga addan trabaho. Anya nga ospital, gayam. Ti amok kat pimanawan ti boss mo doktor. May saak a caregiver, Gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahwam? Saan kat amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir. Aday mawag itay ka ni Gertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan na. Ngem ti caregiver. Pumanaw nga ta ti caregiver yaw, sir. Diyak mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Sino nga taday ta nga imawag kenkwana? Gayem na siguro. Gayem mo tinangag ko nga inawag da. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singpet mat ang mga sikaso kada kayo. Day tangarod kat. Pilitan nakpay ngag therapy. No kasjay amasadutak. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirmam? Saan pa'y nga rod? Masurunak iti day abaldado. Tadapay kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikatin ang papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan apapanawon ti kabarbaro a caregiver na. Wala, tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggap ta. Nagbaligit aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga rod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamak ti ima na. Sakon to ipapirma. Aramidak. Ne, pangipanam ka ni insan. Ijay samat therapy room. Nakakidamat. Naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Hindi na kaya taawanan namnaman na nga aging bagpay. Isuasi ka. Saan natila raramidam? Sige nga rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit asumaya at ti panagko ti dagiti ima na. Sana to pirmaan ti ipapapirmayo. Tulungan man kindi. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kunanamat nga adalan na kanupay, sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag kindi. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ka din. Wan, sir. Lading itek, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay nga imbagam. May mayat no di daam mo. Tapno di danam namaan, nga addan to improvement yo, sir.
Mawatan ka. Agyaman na. Idi nakita ka sumungad. Naging kikidamak. Tapno dinak manin pagpirmain. Iso nga imbagak asaan pa'y ang makapirma ti ima yo, sir. Ag-therapy kayon to. Tapno daras nga agsubli ti sigod a panaggunay ti bagiyo. Anya itateramiden ta. Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni Mami. Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagungtandatan ni Mami no mapanta ijay. Mabalin ka di, ang mapantalaang ije Ruarte Gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasip nga tanangato ngamin ti pasdak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman mo, tita. Inta agpasyar. Uray ijela ang Ruarte Gate ti mansyon. Sigin tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay. Agawid tamot laang kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak mutlaangan ti kunada a mansyon. Agpulis ka nga rodan, tamapantag pa share ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay ngay. Kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapula ka na yun nga aggunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara kadagiti ururatyo. Gaputan na pingat ka. Masapul nga ikagumakmat. Kasta, dayta ti kayat ko ang mga kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sika timang patpatib ka iti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswenda kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manipo dita. Kanayo nak nag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam kidawak, adida ko mapay maamuan ama itultuloy ti therapy yo. May mayat sa nga agpaiso. Adida maamuan. Asino nga to ti nag-text kanyak, manang? Apay ka day. Kasla madanagan ka. Ada kami nag-text kanyak. Kunana pumanaw ka di ta mansyon. Ay, asino nga to dayto eh. Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas kadagiti naglabas a caregiver. Isopi manaw da? Iti anya ko maaga po apapanawon, dak. Manang? Ada ka di girlfriend ni sir? Hey, awan ti ammo. Makumikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro na sango tinagaram. Sino ti nag-text kanyak? Pumanawak ka no? Idanon ko daytoy kani sir. Masapul amamuan na daytoy. Saan mo pa nga ibagbaga, manang? Ang mga no makapadakas iti kasasaad na. Akin cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Adda nabulod ko a cellphone. Kat iso ti inaramat ko a nag-text. Iti caregiver ni Insan Charles. Di dan tumaamuan asikati ng text iti caregiver. Sa anak amanhal. Tapno sarkit din ti bukod ko a cellphone. Di na ninamnama asikapay akasinsin na timang trader kan kuana. Masapul ti kinaalibtak. Tapno bumaknang kan lumatak. Day tati kayat ko kan. Nalaing iti kalukwan. Siyak pa iti kunam. Nalaing da ito'y sweetheart mo. Mamati akon kan ka. Nga mas may mayat no maiganan tanti kwarta. Ay, di namat ngamin pirmaan ng dagiti papeles. Tapno mairwar ko kumanti kwarta. Ay, sinalbag kit di dahi abaldado. Ngam si kati kaasidgan akabagyan na ditoy. Awan sa bali ang makasublat iti kinabaknang na. No di sika. No, adda mapasamak kan kuana. Mami,
apay akasla na banog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo. Tultulungak, tapno nga kapag na anak. Oh, nagsingsingpat ka kadimat laang ditoy. Mami. Ay, mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga amom? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay. Ha? Dakas ka di, mami. Kaya't kulaan mat makita ti hardin ako nam. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo. Numaidap ti silaw. Ala, saan kan nga agliday? Padasag to nga ipakada ka ni boss. Bareng kayat na nga itugot kan to ijay mansyon. Ha? At paiso, mami? Itugot nakto. Ngam ipakadak pay, ha? Saan kan tulaangan asumir sirip itinapintas a mansyon? No dikat, makaunag kanton. Sige, mami. Hurayak day taagundaway. Asino nga tatang tuk-tuk-tuk? Ay, siya kunti mangilukat, tita. Aguray ka. Urayom nga ulitin na. Wano umawag. Sakbay nga ilukatan ta itiri daw. Wan, tita. Gertrude, gayam. Ni Ami Ha? daytoy. Ay, nininang ko nga ami, tita. Nabayag asaan nga imimay. Ay, inak ilukat tiri daw. Sige. Agmano ak, ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa'y ni Mamim? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo ka diimbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga asaan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mamim. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amadlaw ti inruar mo a kwarta. Uray madlaw nanto. Taawan maaramidan na. Baldado matlaang. Nga mado ti amamuna nga abogado. Ang mga no idalan na iti black and white ako nada. Saan to ang mapasamak na ita? Di nan tumaduktalan. Ta saan mat ang makapanaw iji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na amansyon. Kat dumtang to ti panawan. Adwatan tong agyan iji mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y painanusak ti imay. O, kasano nga di ibagbagak? Umay ka kadi iji pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho gayam. Sayang mat. Sa maysa, asidagbasit dito'y boarding house mi. Adayo nga min iji ayan mo. Ang may sakaan nurse. Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka ding agbayag ka di ta trabahom ako nam? Diya ka mo. Mabalin siguro. Dinak mat siguro sukatan ti boss ko. Nangato ti sweldom ako nam. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijaayan ko. Agyaman naklaangan gayam. Ngam ipasyar kan to ija mansyon, no lakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti adu a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay. Saan tang agpadlaw, anabasak anaimbag dagiti papeles. Di namot ket di mairwar dayta, no awan pirmayo, sir. Buklis at talaga dayjay akasinsin ko. Saan ang mabalin daytoy? Isu nga agawaan nyo ti agpaimbag. Ama no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Ala, mapantay ti therapy room. Sige, sir. Taiduron ko ti wheelchair yung.
Sige, sir. Ikapatyo man ang ti imayo iti pagkapkaputan, kalpasan na. Ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka. Tagidan ta. Ingatom dagiti sakak. Tayaddang kumet. Sige. Iti bilang atalo, sir, Ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumatan. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may sa asa kayo, sir, 1, 2, 3. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramidan nyo dito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inyawis ni Ami ken ni Hertrod ti panagtrabaho na iti ospital. Ngam kayat na ti trabaho na kas caregiver. Iti sabali abangir, ikagkagumaan da Ruben ken mayla nga alaan ti kinabaknang ni Charles. Nadlaw ni Hertrod dayta plano da. Isu akayat na atulungan ni Charles. Iti may sangal daw a panagterapi ni Charles. Kalaat asimmangpet ni Ruben. Papagayam, denggan ti tuloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao. Tulungan kayo. Insan! Anyat aramidan nyo dito eh. Dakas ka din o da kami dito, sir? Umay nalakano kitaan ti therapy room. Kunaklagid din upadpadasan yung ag-therapy. Awanan nama minsan. Dayta wheelchair mon ti panak-opisina. Wan nga ro din, san. Awanin namnama ka talaga. Pirmaam kit din ti ipapapirmakan ka insan. Adang amin dakal a project tayo. Kat dakal agatad ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirmaan. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag ka kit din ayang agpirma. Apay ka di nga agapura ka, insan. Saan nga ingkapilitan dayta a project? Akong kunam. Kunaklakid din o agter-therapy ti baldado. Uray ag therapy. Awan namnaman na. Nabayagan ang aksidente. Dayta nga rod matiimbagakan kwa na itay. Kat, anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matiimbagak. Ngam ti ipapapirma ka. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pay lakayt apirmaan. Baldado nga agpaiso. Ngam saan abaldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko ma. No adda kami iti therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numaamuan na. Rumbang adi na makita amadama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno. Ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nang runat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kas di amadama ti therapy na.
Barang positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod at tulungan ti busta. Santa nga ibagbaga ken ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga rod. Tamariing dagita nga urat. Tita, no isurot nak ni Mami ijay mansyon, umay ka kadimat. Saan ama balin, dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay. Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaan mat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? No di kat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Wen gayam, talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ti ospital? Wan Gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasyanak iti kasasaad na no panawak. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sapay nagmayat dito eh. Imbag dito'y tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay, addakan ka dayta, gayam. Sapay ko mga rod, tanasaya at timasakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman nak Gayam. Namnama ag asapay kumamot takasta. Di ta ka di mansyon ti ayan mon? Wano, iti pay lang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwat ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan Gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow, nagpintasan, Mami. Kaslajay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O ala, inta nga rodon iti unag. Agkita kayo iti boss ko. Ay, Mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wan, ngam saan ka nga agpirdi iti sabong, wan? Wan, Mami, agtiliwak laang mat iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma asabong ditoy. Un nga ron, Mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tas iminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro din anak. No adda ta ija unag. Saan ka naalikotak ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, Mami? Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Barok. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wen manang, kayat na kano makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Saan ka di amansyon ti balayaw, Barok? Boarding house laeng, Nana. Nasipngat no awan silaw. Anya? Apay anasipngat ako ng Barok? Adu nga min ti babalay iti aglawlaw. Isu ama sa pulakanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa, nagpintas pay. Natarabit ti anak mo, Hertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wen manang, ano sa nyo lang asungsung batan dagiti saludsod na. Good morning, sir. Simurutak ni Mamit. Ano tinagan mo? Siyak ni Dick, sir.
mabalin ka diya mapanak agpasyar ijay hardin? Wan Barok. Napintas ka diti hardin? Wen, sir. Kayat nyo, tasyak timangiduron ni ti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin. Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan nyaman na, Barok. O sige, ingkan iti hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wan nga rad. Medyo mayadang kon. Ngam kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin anak recover, sir? Sige, ikagumaan nyo, tadaak laang dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ak unay kan ka, Gertrude. Pagrebengak daytoy, akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak ama sapol nga aramidek ti pagrebengak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak, tanasingpet ka a caregiver. Apayakas lang naklat ka nakakita dito cellphone mo. Kitaan nyo. Basaan nyo ti text message. No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At dadakas ama pasamak ka. Asino ti akin aramid iti daytoy? Kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito'y mansyon, manang. Aguray ka man? Nan, ipakitak man ka ni sir? Ay, saan manang? Amangan numaklaat ni sir. Masapul amaamuan ni sir daytoy. Kastoy lakit diti inaramid da itiim mo na akakadwami ditoy. Iso apim manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Gertrude. Kapamindwa da ito yan a text anaawat na, sir. Anya ka ni dayta? Basaan nyo, sir. Masiguradok akastoy matlang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apim manaw da. Kita ak man nga rad. Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalin daytoy? Masapol nga agyan ni Gertrude dito'y mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manang. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran daytoy ang mapaspasamak. Adda ka di planom a pumanaw dito'y mansyon, Gertrude. Adaak dito'y para iti anak ko. No pamanawak, kasanon ti anak ko, sir? Nalawa to'y mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito'y. Ha? Maarami dyo dayta, sir? Tapno makasigurado ak, ngawan ti dakes ang mapasamak kada kayo. Mangalak matlang iti security guard ngagbantay dito'y mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak dito'y. Awan parikot. Agyan kayo amin dito'y. Naimimbag dito'y, ta saan kayon nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da dito'y. Kaduam ida, taing kayo alaen dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansion, manang? Wan ading ko, adalugan di ta pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon. Agay ay ayam ije hardin. Imbagman, takayat ti boss mo ngagyan tayo iti mansion na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Adda makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan nak. Iso nga ijay tayo kanon, tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam ti boss mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnag ko.
Paimbestigarak tadamat cellphone number ti nag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon ditoy. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpayso no agyan kayon ditoy. Tapno saan kayon nga agabang? Kan, saan kan akanayon nga umay kan agawid? Wan matkit di manang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisinak. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Oh, sinalbag kit ni. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Ah. Oh, Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? saan kun adinamag no kaano? Nakalak ti gate. At the guard ijay. Inyam amom ko maiti guard. Asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko kan ni Baldado. Didak kano pastrakan. Iti anya aga po? Wah, day tangarod mo ti pagsidda awak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ni Ruben da Charles kan Hertrude, iti therapy room. Naibaga ni Ruben nga awanan namnaman ni Charles nga agimbag. Iti may sangal daw, nakaawat manan ni Hertrude iti balaag, apumanaw iti mansyon. Gapu iti dayta, pinagnaad ni Charles da Hertrude iti mansyon. Iti may sangal daw amapan ni Ruben iti mansyon, saan a pinastrak ti gwardya. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi palukatak ti gate. Imbagakit din ti gwardya. Ano awan kano appointment ko kan ni Charles. Didak pastrakan. Iti anya aga po? Day tangarod mo ti pagsidda awak. No apay nga damot tan gwardya ije mansyon. Sigud mat nga awan. Makastrag ka mat idijay, uray anya nga oras. Kimaron sa ti kasasaad ti sinalbag a Baldado. No kimaro ti kasasaad na. Sigurado asika ti may ranod iti kinabak nang na. Awan mat ti kabagyan na dito eh. Wan matkit di asino pa'y nga iti mairanod no di siyak. Siyak pa'y ti assistant na iti negosyo na. Iso asaan ka amadanagan, no apay adida ka pinastrat. Nakitak nga imay ni Sir Ruben. Ngam, saan a pinastrik ti gwardya? Anya ita ti aramidam, sir. Ang mga noad-adda nga agaramid iti madi. Ipa-freeze ko amin a kwarta ti kumpanya. Awan maaramidan da. Saan ka di amay mayat no? Mga ramid kayo iti memo, nga awan pa iti projects, tapno di da mangirwar iti pondo, sir? Napanunot ko mat dayta. Ngam kasanon dagiti daddo mga empleyado. Di, iti lang ayan ni Sir Ruben ti pangaramidan nyo iti kasta, sir. Ngam, mga nuga po iti sakit tinakam na kat makaaramid iti saan arumbang. Bayan nyo. Bilinak ti may sa kadagiti talkak akanayon na asiputan ti opisina.
Numabalin la ko maapagbakasyonan nyo pa ni Sir Ruben. Kuma, ngem sigurado adi na kayat ngagbakasyon. Ha? Adda ka mat dito'y hardin, tita? Agay ayam ka kadimat? Agdalosak dito'y hardin. Kababain mo't no agyan tayo lang arudan dito'y alibre kat agsadot-sadot tayo pa eh. Ay, tulungan ka nga rod, tita. Agpidutak iti bulbulong. Tapno ka na yun anadalos ti hardin. Wan, dik. No makita daan nagagat tayo, di da tayo papanawan. Ay, tita. Adda ka di mananda mami. Cancer iti therapy room. Siguro Nakitak mo't naggapo da itay ijay banyo. Kaasimat ni sir. Saan ang makadigos ngagmaymay sa? Maimbagan pa yung nga ta, tita. Jak mo. Ngam sapay ko mata agimbag to. Hello, Gayam. Kumusta ka dito ospital nga ayan mo? Dasayat matlat ta, Gayam. Da kayo? Kumusta kayo matandita? Ada kami dito'y mansyon. Awan kami na boarding house mi. Kaya't masawan. Dita kayon mansyon nga gigyan? Wen Gayam, kadwak ti anak kan kabsat ko dito'y. Ay, imbag man. Ay, umayak tuman matpumasyar dita into nawan trabaho, Gayam. Wen lata umay ka ta nasingpot matibos ko. Ay na, imbag pa'y kan ka, tamansyon ti pagnana edam. Si Kamet, makipagnanaedak laeng. Saan ko akukwa? Uray saan mo ako, kwa? Tamapadasam ti agyan iti mansyon. O sige nga, Roden, Gayam. Bye! Sige, bye! Nasingpot mat ti kabsat kan anak ni Gertrude, sir. Apay ana ibagamday ta. Idi na panak ijay harden. At dadaadwa ijay. Madama ti linis da. Agpidpidot jay ubeng iti bulbulong anarigrag. Sa anak nga rod ang nagkamalian ang ala kadakwada dito'y mansyon. Wen, sir, matulungan dak iti trabaho tagi jay nga ubeng. Kaya't ko ti kadada dito'y. Nang runa ni Gertrude. Adda mariknak ang nagbaliwan ti bagik. Manipod iso ti mang therapy kanyak. Sapay ko mga rod, tagtultuloy day tamarik nayo, sir. Ikarkararag kumat day ta, manang. Kadwada kami amang ikarkararag, sir. Ala, sir, maialis yung dagiti sa kayo. Agyaman ak Diyos ko. Diyak ni namnama, nga da pagbaliwan ti amin. Awan papanan na, no di makapagnakayon ton, sir. Senyales day ta adakkel tinamnama yo. Dakkel nga utang ko dayto ikan ka, Gertrude. Adamot lang kada kayo ti determinasyon, sir. Ar-aramidak lang ti pagrebengak akas therapist yo. Gapo iti daytang imbagam. Ikagumak ti amin, tapno agimbagak. Wen, sir, kat laglagi pa nyo, uray kasano ti lidem ti langit, adala ta dumteng nga agsapa. Ket urayak ti idadateng dayta abaro nga agsapa. Masurunak di tamay sa nga empleyado. Kaslakit din sipsiputan na ta. Asino dayta tapagsasawak? Dayta clerk idi ni Baldado. Aguray ka man tamapanak itayan na. Saanan? Ang mga no agpinungot kayo pay. Iparit ni Baldado ti agis skandalo dito opisina. Addan to aldaw na dayta akler. Ipakita kan kwa na ti sapsapulan na. Ang mga no adamot ng bilin kan kwa na. Nagtureden no awan ng bilin kan kwa na. Madlaw ko kat adda nagbaliwan ti dadduma akadwata dito opisina. Saan nga ta abinilin ida ni Baldado ako nam? Uy, kasta nga ta. Apay apati ijay mansyon. Kat addan gwardyana. Oh, delikadon sanday to eh. Sir, anya nga ta ti resulta ti panagimbestigarda, maipapan iti number ti namindo ang nag-text kanya. Madamapay lang at tuntunin da. No asino ti nakaregister iti dayjaan number.
Apay nga ta kayat nakapapanawon day dyan nag-text. Ang mga no ti tao nga't atapag ti akin aramid. Apay nga atapon nyo day tatao, sir. Kanayon na nga ibaga, ngawan namnamak nga agimbag. Apay nga'y asyak ti papanawon na. Gaputa nakita na ta ijay therapy room. Di na kayat ama imbaganak. Maawata kon, no apay apapapanawon na ti asino man ang mga asikaso kada kayo idi, sir. Gapuday ta iti silang tipirak. Ngem no mapanagnak ti amin. Papanawak iti opisinak. Saan ka di akasinsin mo day di ako nam, sir? Wen, ngem napatpatagkan kwa na tipirak. Ngem iti siyak akabagyan na. Ha? Makatakder kayon, sir? Wen Barok, nalaing ni mamim a therapist ko. Kuna ni mami, adaras maimbagan tinasingpet a pasyente. Nasingpatak ka di, Barok? Super, sir. No kanusul pang ti pasyente, no saan ka no ngagtungpal, narigat ka no a maimbagan. Nasingpat ka kadimat kini mamim? Siguro, sir. Kanayo nakmat a maimbagan no agsakitak. Kuna ni mami, adarasak ka no a maimbagan no agsingsingpet ken agtungpalak. Iso nga rod makatakderak, tanasingpetak. Talaga anasingpet kayo, iso a makatakder kayon. Ala, agsingsingpet ta nga rod, ta isuti ko na ni mamim. Saanan ang wheelchair ti usarin nyo, tapno mawatwat isa kayo, sir. Jaywalker laangan. Anya? Kabaalak nga ta? Masapula padasan nyo, sir. Iti kasta nga aramidan tayo, naan-anayan ti panagwatwat yo. Sige, tagpagatangak. Ngam saan asika ti mapangumatang. Tama nga no at dadakas ang mapasamakin ka. Agorder tayo laangan online, sir. Tapno umay da i-deliver ditoy. Adakan ka dayta, Hertrud. Sikan ti makamo. Sige, sir. Itamat laang, agorder akon. Agyamanak. Hello, Gayam. Imbag man ta nakalagip ka nga imawag. Nagbakasyon na, gayam. Mabalin ka diti pumasyar dita mansyon? Umay ka. Ibagak ka ni sir nga ada umay asa nga ilik. Ipakadampay nga rod no kayat na, sakbay nga umayak dita. O sige, Gayam. Ipakadakan kwa na. Kaano ka diti planom ayo umay? Inton malam, basta kayat ni boss mo. Sige, taibagak day takan kwa na. O sige, urayak nga rod ti awag mo no kayat na, friend. Sigurado amayat day jay. Di ka agdana, Gayam. Anya ka diti parikot mo? Saan ang spelling ti rupam? Sa anak ang makairwar iti kwarta ije bangko. Saan ka di nga adda authorization ni boss ang mabalin ka ang makairwar iti may nga account ti kumpanya? Adda ka no order na, ama freeze ti account ti kumpanya. Tapay ka no? Kasanutan. Masurunak. Nagadukat nga amho ti sinalbag abaldadon. Kaano lang ang adida ka pinastrak ijay mansyon? Ita, ti bank account ti may sa kumpanya kin-freeze. Apay nga ta. Anya nga ta ti mapaspasamak ka ni Charles. Awan nga ta ti pakainaigan ti text message mo iti caregiver ni boss. Anya ti kunam nga imbaga ni mami? Umay dito'y nininang ko ami? Uwan ka no, Dik. Imawag ka ni Mamim. Ay, kaya't namat siguro ang makita ti mansyon, tita. Siguro. Dakkel ka no matibalay da. Ngam saan ang mansyon? Ay, nakitam ka di matibalay da? Saan? Ngam, dayta tinako na ni Manang. Nagmayat at talaga dito'y mansyon. San akaslay jay boarding house? Awan pa'y pagay ayaman ahar din.
No kayat mo amansyon to matipagtaangam, agadal ka analaing. Masapol nga agagat ka. Ha? Kasta ka di, tita? Kastan to nga ro ti Aramida. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Ada, dito ayan ti gate. Di nakpastar kan ti gwardya. Orayan nak nga rod, ta umayak dita. Okay, gayam. Awan ka diti aramidam ita, dita mansyon? Kalkalpas ti therapy ni sir. Ibagak kang kwa na asabatan ka dita gate. O sige nga rod, agurayak dito eh. Istrikto nga min daytoy gwardya dito eh. Day tamin tinaibilin at trabaho na, Gayam. Sa bagay. Mayat matkit di ta istrikto a gwardya. O sige nga rodan ta umayak ditan. Bye! Ala, umunag kang Gayam. Talaga nga umunegak. Ay, nagmayat talaga to'y paggigyanan nyo ita. Nagasat ka, tasaan kan nga agab-abang. Adamat pagsayaatan, jay nagbanlaag kanya. No saan aga po iti day, jay? Ada kami pailaan ko di boarding house mi. Balaag? Anya ti kayat mo asawan, Gayam? Ay na, ada naawat ko a text message amang ibagbaga a pumanawak. No jak ka no kayat nga dadaka sa mapasama kanya. Anya? Apay, ada ka di asawa ti boss mo? Awan mo't ka no. Adala ang kabagyan na akayat na nga agawon ti sanikwa ni boss. Pinaimbestigar na ka di tinapasamak? Wan Gayam, matuntun matlaang siguro no asino ti akin aramid. Nasayaat mo't no kasta. Kat dayta ti pagsayaatan no ma-register ti SIM. Boss, iso ni Ami, ti ibagbagak agayam ko manipod ubing kami. Sika ti boss ti gayam ko? Sika? Ami? Agam amu kayo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maasar ni Ruben idisaan a pinastrak ti gwardya idinapan ije mansyon. Kabayatan na, impapres ni Charles ti bank account ti negosyo na, tapno saan ang makairwar ni Ruben iti kwarta. Iti may sangal daw nga adda iti therapy room da Charles ken Hertrude. Nayaddang ni Charles ti saka na, naragsakan nga rod dagiti dua. Iti mat panagpasyar ni Ami iti mansyon, mas daaw da Charles ken Ami, kastamat ni Hertrude. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sika ti boss ti gayam ko? Ha? Ami? Sika ti gayam ni Hertrude? Agam amu kayo? Iso ti nurse ko idin ospitalak ije syudad. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya? Uy, kumusta kayo, sir? Nabayag anak confine kayo idi ije ospital. Kastoy, nabayag anak ka wheelchair rak. Nadangran nga min ti Dorio. Iso na paralyzed ti Bagyo. Ang yamita, makatakdar kayon. Dahi takit babaan iti anos ti gayam mo, ani Hertrude. Ay na,
Congrats, gayam. Saan ka lang amin a nurse, no di ka therapist. Isuan na tulungam ni sir. Sapay ko mga rod, tama kapag nang tumatlaang ni sir, akas iti sigod. Awan ti imposible, no lakat tabuyugan iti kararay. Awan ka di ti maitid mo kanyak a kwarta. Kasapulak ti kwarta. Awan nga rod, tanak ka first account ti negosyo. Nga uray at daigam mo a pamalubos ni boss. Impakitak ti authorization. Ngam imbagada, abilin kano ni Baldado. Inyawag na kano nga i-first ti bangko. Malas tangarod. Kunak no pagsaya atam ti panang balaag mo iti caregiver. Saan mat? Dagiti muna a caregiver. Nabutbutang ko ida. Iso api manaw da. Ngam jay caregiver na ita. Pulos asaan anakigtot. Awan bubot na. Dakit din. Ta sa anak pa yun ang makaunag iji mansyon. Mang panunod tayo tiwagas. Tapno agsubli ti sigod a panagtalagkan ka ni boss. Jay palubusan na ka amang iruwarmanan iti kwarta ti kumpanya. Mami, nakapanaw ka din ni Ninang? Saan ka din nga agsubli pa'y ditoy? Umay tumanan anak, mapanmanan ag trabaho iji ospital iji syudad. Ay, di mo ka dimot kayat timapan ijay syudad, mami? Dito'y tayon anak, kasla syudad matlaang dito'y. Kaya't ko matimapan ijay syudad. Anya ka di pa'y ti sapulom dito'y anak. Ada tayo di ti mansyon, nalawa pa'y ti pagayayamam a hardin. Ha? Unmatkit ni mami. Sige, mami. Tainak pa'y agay ayam ijay hardin. Sige anak. Ay, ti anak ko. Inosente pa'y laang at talaga. Sir, apay ang makapungpungtot kayo. Ada ka di parikot. Kunakon kat. Nilakit di Ruben tinang balaag kan ka. Babaan iti text. Ha? Pagkunaan nyo, sir. Agpada da iti apelyedo, tinaka-register nga aking kuka iti SIM card, ana aramat. Day talaeng, ta menor di edad da aking kuka. Kaawatan nga rod nga inusar na ti cellphone ti menor de edad, sir. Talaga akasta. Ti kayat na, ket sa anak ama imbagan, tapno agbaligi iti madi a plano na. Nagdakasan? Anya ita ti aramidan nyo, sir. Saan ko napagtaktakan iti oras day a tao? Inton makapagnakon, mapanak iti opisina, ket papanawak ijay. Kasano no di na kaya ti pumanaw? No di na kaya ti pumanaw, damagak no umikat taas itatalugod, wenno idarum ko. Nagawan ba inday jay Ruben? Kasinsin pa'y mga rod ni boss. Amam ka din tinaramid na, manang? Adak itay iji library nga agdaldalos. Di yun adlaw. Kaya't mo asawan? Nangag mo timbaga ni boss itay? Wan, imbag at alasing pa ni boss. No sabali lang, indarumdan. Di namin kaya't amataktak ti oras na. Kayat na ti agwatwat, tapno makapagnan ana imbag. Sa bagay may mayat no ti pannagnanat into na rin na. Tapno mas daaw danto into nagparang iji opisina. Dayta ti tartari gagaya ni sir. Ti makapanan iji opisina na. Kalpasan dagito'y ipadalan ko nga electrotherapy iti Baguio, agina na kayo. Kalpasan na, irugi tayo manan ti pannagnayo. Matungpal, Madam Therapist. Kasta, agtungpal ka, tapno daras ka ang makapagna. Agtungpalak iti amin nga ibagam, tapno maimbagana kon. Daytati ko na ni Dick. Ha? Imbaga ni Dick dayta kada kayo, sir? Iso timbagana, idi nakita na nakatakderak. Agsingsing petak ka no, tapno maimbagana. Allah, nagluho da diyang ubingan. Nagturod anang ibaga iti kasta kada kayo? Kanayo na siguro amang ngagkan ka, iso at tinulad na. Sa bagay, dayta ngamin ti kanayon ko nga ibaga no agsakit.
Ibagak amangan kan saan analikotag. Kat agtong palmat iti amin nga ibagak. Isuro nakman nga ang luto, manang Silvia. Adadag iti lutom asaan ko nga amo. Nalakalaang tagluto, basang. Nulakit dita, interesado ka nga agsursuro. Uray saan mo asurutan amin nga ibagati agluto. Mabalin ka nga agparto at itibukod mo a recipe. Kita ti panaglutom. Tapno adda pagtuladak. Tapno kanayon kayo ang matulungan diti kusina. Nulakit interesado ti may sa tao. Daras makasursuro. Interesado ak manang. Asino ka di mo tinakasursuruan yung agluto? Nagbasbasak iti libro nga ayan dagiti agduduma recipe. Kastaman mo't nga rod ti aramidak? Wan, balasang ko. Iti kasta nga aramidam. Makasursuro kang agluto. Ha? Anya ti kunayo, nana? Ni Ana tinagluto ka dagitoy? Wan, pinagpraktisan na nga inluto. Nalaing ka nga rod no kasta. Practice pa ilaing da ito'y, Mabalin ka di mo't laang ti lutok, sir? Mabalin. Takan ka nan tayo matan. Nalaing ka mat gayam. Nalalaing ni manang ko Hertrud nga agluto, sir. Ha? Di yung ibaga asyak tumot ti agluto. No kaya tiyaw, agsisinublat tayo ng agluto. Pwera kami kinidik, Saan mi nga mo ti agluto? Saan na bali, sir? Tatumulong taamangan. Itala nga makitak amin dagito ipapapirma day di Ruben. Kitaak man, sir. Ha? Puro kwarta ti kayat na nga irwar. Rupat kwarta talaga day di Ruben. Saan kan apa-apektar? Masapol ama kapag nakaadagos, tapno makapan kan iji opisina yo, sir. Ikagumak. Nulakit ka ba alakon? Mapanta adwa di opisina. Ha? Itugot nak, sir? No kabalak to. Saan a caregiver ti masapol ko? No di kat assistant. Ni Sir Ruben ti kasapulam, sir. Saan ko nakasapulan ni Ruben? Asino ti sukatyukan kwa na? Sika. Ha? Amok analaka ka makasuro. Tanalaing ka. Itatanalain kayo na magnasar. Kaano ka kadi ama pa ni opisina yaw? Inawaga kon ti abogadok. Alaan mi amin kini Hertrud dagiti papeles nga ipapapirma ni Ruben. Mangipakita, akwarta laang ti alalmanin na. Anya nga iti aramidan nyo kan kwa na ita, sir. Pagpilyak, no agresign, when no idarum ko. Agpatinggang arod ti kinalaing na ano kasta, sir. Tisan anapod no iti trabaho. Mapukawan to. Sapay la kuma. Tawan to ti parikot inton makapan kayon iti opisina yo, sir. Sana bale? Kadwak da Hertrud ken ti abogadok. Imbaglakit din. Tasaan akas kadagiti immo na apimanaw da, idi binutbuteng da ida. Agpaiso da ita, manang. No pimanaw adagos ni Hertrud, saan kumaakas to'y tinagbanaga kita? Saan akpay kumaama kapag na? Ay, una, sir. Adda kayo pa'y la kuma iti wheelchair yaw aging ga ita. Awagam ni boss. Ibagam amapan ka ijay mansyon, ta ipapirmam ti tseke, tapno makairwar ka iti kwarta. Awan amin ti mausar dito opisina. Unsa nga agpaiso. Anya nga ta ti pangayayok. Tapno pirmaan na ti kayot ko apirmaan na. Pirmaan na pa'y kumaati pamalubos na, asikan ti mangimanihar iti negosyo. Kat no mapirmaan na, siya akong ti manager. Maaramid ko amin na kayat kong aramidan. Kan, mairugi tamatan ti manglawlaw iti kayat ta apagpasyaran. Agpanunutak man kit di iti bagak. Tapno maalilaw ko ti loko. Sige, tulungan ka ngagpanuno. Tita, numaimbagan ka din ni sir. Papanawon na tayon dito'y mansyon. Pag ko naamot apapanawan na tayo.
Digusan ka di pa'y ni mami, kat makakutimot ng tiima na. Ha? Ay, kasanungag pa iso. Ang mga no agsubli tayo iti boarding house tayo. No ngay adan simublat iti boarding. Saan tayo kuman na pumanaw dito'y mansyon, tita? Ngam awan mabalin tayo, tamakipagnanaad tayo laang ditoy. Anya nga tanukid dawon tayo kan ni sir. Dito'y tayo laangan nga agboarding. Ay, jak amo na mabalin ti kasta, dik. Ibagam to kan ni mami, norumwada iti therapy room. Kanayon mat ngamin ama panidya library ni sir. Idi simurutak. Kat adu apapelis ti sangsangwanda kan ni sir. Nakasagana ka ka din ang mga wagkin ni Boss Baldado. Padasag no anya ti kunan. Ibagak nga importante ti ibagak. Tapno pastor ken nak ti gwardya. Sige, ibagang mo importante. Tapno mapilitan amang pastrakan ka. No di na pay lapirmaan ti papeles. Amangan no adda maaramid ko kankwana. No dayta ti kasapulan, tapno matagikwata ti negosyo. Apikit tinasaan. No dayta ti ultimo remedyo. Aramidak. Idi pa'y ko mga inaramid mo. Ita, naka-freeze ti bank account. Masurunak. Tapati dagiti cheque apirmaan na. Tapno makairwarak iti kwarta. Awanin. Di na kun ikan iti cheque. Numawag ni Ruben. Sikat imang sungbat. I-loudspeaker mo. Tapno mangag ko ti bagana. Apay ka di, sir. Amangan nga minudamagan na no apay nga ada kanyak ti cellphone nyo. Pagparangam akimaro ti kasasahad ko. Tapno saan nga umay ditoy. Maawata kun ti kayat mo ama pasamak, sir. Di danam namain. Adandanita ama pa ni di opisina. Talaga ka di akadwanak no mapan kay di opisina, sir? Nakadesisyon ako, Hertrud. May mayat no sikat ti agbalin nga assistant ko. Talaga ka di siyak ti pagbalinan nyo nga assistant, sir? Nalipatam ka din ti imbaga kasuruan ka. Mamati ak analaka ka makasuro, kunak manen. Agyamanak iti panagtalakyo, sir. May saak nurse? Agbalinak nga assistant ti may sa negosyante? At danto pa'y saan anakaadal. Ngem na doras ti negosyo na. Hello? Sino ka di daytoy? Apay nga addakan ka ti cellphone ninsan. Di na masungbatan takimaro ti kasasaad na, sir. Ha? Ne. Anyat kayat mo asawa na kimaro. Tumangad ka din iti barsangan insan? Ha? Unay mo't daytan nga ibagbagayo, sir. Isakit mo ka di ti amom abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir. Agsigurado laeng ni sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya? Unay mo't dayta nga ibagbagayon, sir. Isakit mo ti among abaldado. Kanmaysa, apay a pinagwardyaan nyo ti mansyon. Kuwang amin, sir. Adda man nagdakdakas akayat na atakawan ni sir.
Agsigsigurado laang ni sir. Kaya't mo asawan. At dama nagdakdakas anapan dita. Kasta nga rod, sir. Kaya't laang nga ilisi ni sir ti mansyon iti managdakdakas. Isoan na ngala iti gwardya. Ngam apay nga rod. Nga uray siya, kat saan ang makastrak dita mansyon? Saan kaya madanagan, sir? No matiliw ti managdakdakas, awanton ti gwardya dito'y mansyon. Inyuman ka din ni insan kadagiti pulis. One, sir. Kat, nawaya kayong tumanan nga umay dito'y. Amangan ka no ngamin no mairaman kayo iti ibagbaga ama nagdakdakas. Salbag kit di day tamot ama nagdakdakas. Buklis tilanggong. Ay, wan nga rod, sir. Talaga abuklis. Inawagam ka din ti insan mo abaldado? Saan? Takimaro ka no ti kasasaad na. Kuna ti caregiver na. Kimaro ko nam. Kaya't mo asawan. Dandanin ti panang tagikwata iti negosyo. Wen. Isumat lagayam a pinagwardyaan dati mansyon. Taadda kanugayam managdakdakas anapan ijay. Kasta ka di? Isuumit lagayam an. Nga pinastrakda ka kumaa. Saan kano akayat ni insan a mairamanak? Isu a binilin na dagiti gwardya. Di nalaam mo. Nga oray si ka kat adda madi a planong kontrakan ko na. Sirib lang ti kasapulan. Tapno agswerte iti bihag. Ay, kaano nga ta maigaman taday ta swerte. Saan ka unay nga apurado, sweetheart? Dandanin. Nang runa, tako na ti caregiver na. Akimaro kano ti kasasaad na. Itatama kapag nakmanan. Kaya't ko ayib kasken ka tinalaos a panagyaman ko. Apay nga agyaman ka kanyak. Kat pagraba nga, taisukot nga rod ti trabaho, sir. Ado tinagbalin a caregiver ko, sakbay asika. Ngam na idumduma ka. Apay kumaan na idumduma ako nayo, sir. Gapo iti panangalukoy mo kanyak ngagpaimbag. Iso nga ingka gumak ti amin. Lipatin yun dayjay, sir. Ti pagsayaatan ti negosyo yu ita ti sangwen nyo. Ala, pakisaga naman nga rod dagiti awitak imton bigat. Alain ta amin dagiti papeles. Sige, sir. Awan parikot. Nalpasyo ka din nga inawagan ti abogado yu? Wen, kat agsagana kamatan, para iti umuna nga aldaw ta, ijay opisina. Apay nga inubar mo dagiti makeup mo, manang. Ada ka di papanam? Mapan kami kano ka ni sir iji opisina. Kabailan na ka din? Kabailan na kanon. Kan saan mo't anadagsan ti trabaho na iji opisina. Manang, dinamag kanyak ni Dick. No saan na tayo nga tapapanawan ni sir? No maimbaganan? Namnamaag asaan. Tako na namat, apagbalinan na kano nga assistant na iji opisina. Agbalin ka amang opisina itan? Wan ading ko. Iso adinak istorbon tagpalasak. Masapol asaan asinsinan tilangak asumango kadagiti ka opisinaan na. Wan amanang. Mangopisina ko naman. Kaduang pa di owner kan manager. Mala, ingkaharot kitaan na ni Dick. Noan niya ti aramidan na. Nagpintas ka, Gertrude. Nakarubwat ka, mat. Ita ti ipapan medyo opisina, manang. Nalipatam ka din? Ita ka din dayjay. Nalipatak paikit din. Rumwar siguro matan ni sir di ta kwarto na madamdama. Insagana kun idi malamdag iti arwatan na. Maikabil namat siguro ti kurbata na. Kabailan namat siguro. Makakutimot dagiti ihimanan. Isimpam tulaangan inton rumwaran iti kwarto na. Wan manang. Nakasagana matan ti driver amang itulod kada kami iti opisina. Anya nga tatimako na dagiti emplyados. Di da ni namnama amapan ita ni sir iti opisina na. Nang runa da iti Sir Ruben. Pati ti kaayan-ayat na nga agnagan kano iti Mayla.
era ni sir. Ay, banking ti kurbata na. Good morning, sir. Aguray ka ta itarimaan ko pa iti kurbata. Banking ngamin. Good morning, Hertrud. Nagpintas kay ta. Uray da kayo mat, sir. Nagtaer kayo. Nagmayat abuya. Agbagbagay kayo lakit din. Tartarimaanan ni Hertrud ti kurbata yaw, sir. Banking ngamin manang. Iso nga intarimaan ko. Diyak ngamin na isimpa na imbag. Uray no niya ditan. Basta agbagbagay kayo launay. Ay, ni manang mat. Awan na't di na masasao. Intayo ka din, sir? Wen, sikat timang igam iti tulbag. Sikanto timang lukat iti opisina. Saan pa iwan ay makagaraw dagiti imak? Okay, sir. All the time. Nakarikap pa'y dagiti opisina dagiti kakadwak. Kaya tiyo asawan? Datayo pa lang ti kasapaan, sir? Wen, kasto'y gaham ti aramid no awanak. Maladaw da asumrak. Rumbang ko mga dadan. Tadandanin 8:00 iti bigat. Ala, lukatam day ta arwangan. Di ta ti opisina. Ibilin ko ang mapanda amin ijay conference room. Ijay tayo agkikita. Kadwata ti abogadok. Okay, sir. Lukatak nga rodan. Sir, nagtapok. Aguray kayo tapunasak dagiti lamisaan kan computer. Bayam, awagak ti janitor. Pati ijay janitor's office. Awan sumungbat iti intercom. Just kidag ito atat tao. Saan kayo ko mga agpungtot, sir? Umunapay lang nga aldaw yu ita. Day tangarod, umunapay lang aldaw ko dito eh. Ngam makapa-stress. Apay ang nakalukat ti opisina ni Baldado. Ang mga impadalos na iti janitor. Ita mampay ang malagip na apadalusan ti opisina na. Nagtapok siguro, tanabayag asaan analukatan. Ala, umunagtamutan iti opisina ta. Ni, anya da ito'y naikabil iti ruangan a notice. Proceed to the conference room. Ni. Sino tinangikabil dita? Babaan iti tawa asarming. Madlaw nga adon ti tao iti unag. Apay nga ta? Siyak ti kangatwan dito'y opisina. Kabayatan nga awan ni Baldado. Asino tinagpa-conference? Inta nga rudin tapno makita no asino ti pagungtam. Simbangpat ka matlaangan, Ruben. Itay sumangpat kami. Nakarikap pa'y amin nga opisina yo. Insan? Adda ka dito eh. Kasano napasamak na ito eh? Kung nati caregiver mo, akimaro ti kasasaan mo. Iso ang nagabuso kan. Kat sakala sumangpat, no kay kayat mo. Kwa, insan. Na-traffic kami lang ka ni Mayla. Kabayatan ti kawan ko. Adda dinutukak anang i-record ken nang i-video kada kayo. Agparparang nga adda saan ang mapagtalkan kada kayo. Nang runa unay kan ka, Ruben. Anya ko mati ebidensya. Ado ti ebidensyak. Amin kayo ang nakaaramid iti anomalya. Ag-resign kayon. Tano saan? Idarum kayo. Saan ko mamatagasta, insan? Sir. Saan ka na makapaglibak? Cellphone ti kaanakam ti inusar mo anang balaag iti caregiver ko. Nang balaag? Diyak amo day tang ibagbagam. Aglibak ka kadipay, wenno idarum ka. Saan kan ang makapaglibak? Taim-paimbestigar ko amin. Kasano pa itan, sweetheart? Maawanan ta ka din iti trabaho.
Ibilin na matan nga alaan ta dagiti gargarta dito opisina. Tapo manawtan. Sapay ado ti utang ko. Gaputan ni namnama kasi katagba ni na manager. Uray siya nga rod. Ado mo ti utang ko. Uy, nagbiagak akas la milyonaryo. Ang amita, kasanon. Dakala parikot ni taday to eh. Sapay adda taning na ti panagbayad ko. May darumak nga ta. Uy, agpada ta maipasungal ngal iti parikot. Madanagan ako na eh. Apay ngamin anaaramid ta ti kastoy. Uy, agbabawi ak itan. Ngam, nalpasan ti amin. Sana na maibabawi. Uy, masapul nga agbalbaliw tan. Manang, kumusta ti ipapanyo iti opisina? Ay na, kaslada nakakita iti alalya, idi nakita da ni sir. Di da ni namnama, ama kapagnan. Wan nga rod, amom, nag-resign adagos di kasinsin na arupat kwarta. No asino pa iti kabagyan na, iso pa iti traidor. Kat gapo day ta iti pirak. Ngam ita, ad-addan anaawanan. Naikatan iti trabaho na. Iso ama di tinaagom iti pira. Talaga amadi ading ko. No ipulang tayo tibiyag tayo iti na marswa, saan tayo ang maitugot day ta akwarta, wenno anyaman asanikwa. Wan ama nang, an-anwom ti ado apirak, no maipurwak kan tumat, ija impyerno. Gertrude, sika ti asistant ko iti opisina. Mabalin ka di, asika ti agbalin a Reyna ti pagtangak. Reyna? Kasano ko mati pa nagbalin ko arena, sir? Nabayagan nga agayatakan ka. Ngam awan lat kired ko amang ibaga. Agayat ka iti may salaang akas kanyak, sir? Nalidam ti lubong ko idi nabaldadoak. Ngam idadakan dito'y mansyon ko. Ininot arim manyag, tinalidam a lubong ko. Karbangak nga aramiden dayjay, tatrabaho kat nga rod, sir. Binayadam ti serbisyo. Rumbang lang matabayadan ka. Ta nagtrabaho ka kat nga rod. Awan trabaho nga awan mat supapak na. Naimbag abigat yo, Sir Charles. Kastamat, Dick. Adaman damaga. Ha? Kaya't nakading agbalin a dadim. Ha? Daddy? Eh, mabalin mat, sir. Awagan kayo lata iti daddy. Imbis sir. Nagsingpot kayo ngamin. Alo ko yung ngarod ni mamim. Tapno sungbatan na kon. Katagbalin akon a dadim. Ha? Sungbatan? Anya nga iti sumbat na? Ibagam kini mamim, akayat nakngagbalin a dadim. Maawatan nanday jay. Ay, kastagayam. Sige, inak nga rod ibagakan ni mami. Apay nagdardaras ka nga imay dito eh. Mami, kidawak ko ma. Asong batam ni sir. Takayat ko nga agbalin adadit. Dick, amom ka diti sasawam? Amok mami. Please, mami. Kayat ko ni Sir Charles nga agbalin adadit. Saan mo ka di akayat ni Sir Charles? Kayat ko nga masapol at tingitingak pa'y anaimbag. Sakbay nga... Mami, ay ayatam ka di mat ni Sir Charles? Kwa? Saan ko nga inaramid amin akabaelak nga agimbag? No saan ko nga ay ayatan? Ay, Nangit ko day jay. Saan kan ang makapaglibag? Ha? Kablawan kayo, sir, ma'am. Agyaman na, ngam di nakawagan iti mama nang kas kumalatan iti sigod nga awag mo kanyak. Ngam nagbalin kan nga asawa ti boss ko.
uray pa'y manang. Kaya't kulat at isigod nga awag mo. Ah? Ikablaawan ka gayam. May sakang arena iti mansyon. Di nakman awagan iti Reyna. Agyaman ang iti kablaaw mo, gayam. Kablawan kayo adwa, daddy, mami. Agyaman ak unay kan ka, basit a prinsipe. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta iti alawas a napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanan, anya day taawit-awit mo o nakasupaw. Daytoy, Maray. Ako ayuda. Into ti barangay. Adda itad ti barangay nga ayuda. Wow, maikan amin ang nakalista, tinagan na. Na, apay ngay, awan mo timbagbagada kasta. Ay, siguro, awan nagan nyo listaan. Apay nga awan ngay, katagakabildatan kami matkin ni Badungkaw. Apay, kabagyan niyaw ni Kapitan. Na, kayat mo asawan, dagitila ang kabagyan ni Kapitan, ti maikan iti ayuda? Kakasla kasta tamin ang nakalista nagan. Kabagyan ni Kapitan, kan Kapitana. Na, Ay, nagadong ti karga da iti ayuda ang naawat ko, kwaraw. Unaraw kagawad. Anda ka sardinas, bagas, noodles. Anya nga ayuda na ito pagsarsaritaan niyaw. Ayuda ngay warwaras ni Uncle Kao. Nay, apay nga, ngawan ti ayuda may kinituyang ka. Ay, awan na niya. Marikwanan, masungbatam ka day ta sa ludsod ka. Ay, kastay imbaga ka ni Marituyang itay nasabat ko. Awan ayuda yaw, taawan nagan yaw, idyalistaan. Aywan, malagip kaon. Awan gayam ngagpaisonagan nyo listaan. Apay nga, ngawan. Siyak man lang ang timang sungbat ka ba dong? Awan nagan nyo idyalistaan, tasaan nyo akabagyan ni Kapitan. Apay, kabagyan na lang tinakalista. Kabagyan na kami mo ni Kapitan na. Kumpare kayo laang, tataba daw. Unyag paisaw, saan kayo nga agkabagyan kan ni Kapitan? nakaawat iti ayuda ni Marikwanang kunang badong. Wain, oray ni Kwaraw. Mas daawak man, taawan mo't para kadata. Naitangarod kay. Dagiti kanulaan kabagyan ni Parinteng ti makaawat iti ayuda. Apay, kabagyan ni Kapitan ni Marikwanang. Saan mo ti panagkuna? Talaga mo't asan? Nagkunakan kang agkabagyan da. Ay, agriritan to yan. Sana mabalinda ito ang mapaspasamak. Naskanlaang agririta. Kagawad, agyat makunam itinaawat mo nga ayuda. ay ka, syempre, naragsaka ka, Kapitan. Ay, nasaya at nukasta. Kaanong tumanan jay sumarunaw. Apay, naibus mo di ayudam. Ay, saan pa'y magkindi, Nagadumang nga, men. Isungarod nga ibusem pa sa kanto agdamag no kaano dyan, Nix. Damdamagaglaan, Kapitan. Hey, nagmayat ka nga, men, ti umawat iti ayuda. Sigurado nga amin kayo akakabagyak at makaawat iti ayuda. Ay, uwan ata, isuma lang ti padpadaan ang nagiti daduma akakabagyam diti barangay kabildatan. Tanay, kabagyam sa amin, Hoy, pangkalawit na ito iti butos kagawa. Pagtitipunan tayo amin dagiti naawat tayo nga ayuda, Kwarog. Tapno ado. Unanday. Takunan ni Inteng, adanto kanumanan maawat tayo. Sigurado nga damanin nagan ko listahan.
Uncle ko ti kapitan ko naman. Mabalin ayamot ang maikat tinagan mo iti listaan. Kinuray tinagan mo, Antay. Sigurado asan na may katitilistaan. Ay, padasan ni uncle mo nga ikatan, tadyak kasarsarita. Ay, sus, nagrigatan nga iti kasta. No kayat na ang mabalunat, ay kat, ikatan na tinagan ko. Sigurado ang mabutang ni Uncle amang ikatitinagan mo, Antay. Kapag nagsirip-sirip ka di tatawa, paray. Day. Adda kagayam dito yung unag ti barangay hall, paray. Kanayon nakada dito. Kahit mabalinto mo, nag. Agpigat ka, tanarog iti sakam. Ha? Ay, si Kaki Dimod, paray. Gaputan na ka-tiles, pagpigadin na ka. Uy na! Narugit nga ron ti sakam. Mabalinan, paray. Nalinis mo din. Munag ka, sige. Tugawa ko na. Saan pa? Saan adi takot yun ti pagtugawam? Nay, apayasan ngay. Saan kamit nakabagyan? Kasta. Dayta, ti kayat ko alaw-lawagin king ka, paray. Isungay mayak dito barangay hall. Anyat kayat mo alawagan. Dayta, kabakabagyan na dayta. Na. Ilista maamin na kabagyan. Kit isuda lang, tinaikan iti ayuda. Anya kumatdakis na. Apay ngay, asaan mo ngay lista tinagan mi kanitoyang ka? Apay nga ilista ka di kay kabagyan. Nagadun na kabagyan. No amin na taga-kabildatan kit nakalista. Talaga akasta saan kan nga agreklamo? Awatan latanti kinapod no adita agkabagyan. Kain uray ka ano man. Saan tayo mabalin nga agkabagyan? Ay, awan lang tatuya. Saan na taakayat abigbigan ni parenting akabagyan na? Napan mo kinasarita? Wine, sungarod tinagapat. Dita barangay hall. Impilit mo kumaa nga agkakabagyan tayaw. Saan nangarod akayat? No kasta, saan latta ang mabalain ang mailista tinagan ta kadagiti maikan iti ayuda? Wine, saan ka no mabalain? Addan samat gura ni Kapitan Kadata. Addan sa ngagpaisaw. Malagip kaun ba daw? Amukaw no apay asaan na taakayat nga ilista ni Kapitan. Ibagaman, no niya dayta na panunod na. Gapo iti saan ta pa nang ibutos idikan kwa na. Ay, wala niya. Saan ta pa'y iday nga imbutos ni Marikwanang? Wine, saan na talaga? Natuntun ni Kapitan no asino dagiti saan anang ibutos kan kwa na. Ay, pudno to yan. Ay, naglaing kan nga ng panunod iti dayta. Very good ka ita. Marituyag, napadasam ka din tinakaawat iti ayuda. Damagam pa'y laang dayta. Amom lang arudan ada kami laang kinibadong kuti saan anakaawat iti ayuda. Awan nga min tinagan nyo iti listaan ka. Saan mon nga ulitan, Maray? Tanagsakit adenggang. Saan nyo mat nga min nakabagyan ni Kapitan? Saan aday tatirason, Maray? Ti saan may apa nang ibutos kan kwa na ti makagapaw no apay asaan na akayat nga ilista tinagan may. Da kayon tumat nga main. Basol yumatlaang no apay asaan ana ilista tinagan yaw. Basol mi payitan? Inton addan tumanin eleksyon. Amuyon ti aramidan yaw kanikabadong. Mapilit da kami nga raw no saan may akayat. Maray. Amin nga adda tersina na diti kabildatan. Nakaawat da iti ayuda. Amin da gita, kabagyan ni Kapitan? Amin da nga min anang ibutos, kan ni Kapitan Idey, kat naikan iti ayuda. Saan anasaya at da ito'y ang mapaspasamak dito'y barangay, Maray? Kastala ang di ko Ta saan ka nga min anaikan iti ayuda? Kano addan tumanen sumaron o nga ayuda? Ay, di mo ibagbagan, Maray. Tamarurudak laeng amakangag. Kat amin kamin tumanon, mawarasan. Tataba daw. Intay manin makipila para iti ayuda. Umayak kumabot ang jakmut kabagyan ti Kapitan. Ay, sayang. Kinabagyanan gayam itan ti pangibasaran. Tapno makaawat ka iti ayuda. Wang tataba daw. No kabagyam kumamot na angkel kao. Dadda kumamot nagan mo iti listaan. Ay, awan.
Di na kami gayam kaya't akabagyan. Ipilpilit ka, hanggang saan na kaya? Uray si ka, Maray. Makaaw-awat ka iti ayuda. Katwan, Maray. Maikamanuday tuyan nga ayuda anaawat ko. Nagswerte kayaw. Mayat gayam ti makaawat iti ayuda. Uray saan kan nga agatang iti pangkusina. Siyak, Maray. Gatang agatang. Taawan mat maaw-awat may nga ayuda. Ay, apay, nalipatan ni Inteng akabagyan na kayaw. Ay, saan mo nga ipalagip, Maray? Bayam, ta ipalagip kunto. Ay, saan na? Bayamaw, no nalipatan na kami ni Kapitan, akabagyan na. Ay, kita ang dungaw. Padata itinaawat nga ayuda. Ni Kwarog, andan tumlayawid na nga ayuda. Naragsak ka ang makaawat tayo iti ayuda, Inteng. Apay, di mo makita ti rupa dagiti nakaawat iti ayuda. Ket nakaisam da amin. Oh. Kat, kasanungay dagiti daddo maasaan ang nakaawat iti ayuda. Suri na lang sa kanila. Anya asuri nga ibagbagam. Ha? Amam, uray lang makaluan ni Marituyang itay nakasaritak. Tasaan daan nakaawat iti ayuda kan ni Badong na. Apay ko ba nga ikakdagita saan anang ibutos kanyak ngay? Makitam ti kasta arason mo. Amin dagiti inlista. Ket butantis may kani kagawad ko nang. Ay, kunakon ket. Kabagyan ko naklatan hanggang kinapudno na. Butantis ko ina. Sige, panawan kan, tamapanak agluto. Naawat mo di ayuda, Maray. Win Maray, si Kangay. Win Shakti pers ang nakaawat. At danto kanumanan. Isumati bagbaga ni Kapitan. Adupay kat dagiti nakapila dita barangay hall. Itala ang anaamuak nga adu gayam ti kakabagyan ni Kapitan diti barangay kabildatan. Nakigtutak met nga rod. Tapod no gayam nga adu ti kakasinsin na. Dagiti uncle kaskada auntie na. Kunak ano nila ang kwarog ti kaanakan na. Ay, aduda, Maray. At dapay gayam kaanakan na abak-bakit kan mas laklakay ngam isaw. Uncle nga rod ti awag da kan ni Inteng. Maray, apay nagpuskol matan ti asok nga gap-gapoy di kusina yaw. Ha? Ay, wan! Ay, nalipatak matan amadamagayam ti panaglutok. Umayak la kumagumatang iti Ricardo. Ay, sapay na pan nakimiting ni Inteng ijay ilay. Ay, Ricardo gayam ti gatangam. Ay, agawid kan adagos. Tanay, ang mga numapuuran di balayaw. Ay, sos! Darasam ba daw? Agayab ka iti bumbiraw, tanay! Dumakdakkel jay apoy ijay balay da Kapitan! Wine, nagayaba ka, uray saan data kabagyan. Ay, katinta tumulungan amang sub-sub ijay apawi! Katinda na, uray saan data kabagyan. Wan, kaasimot da Kapitan, numauram jay kakaiso na balay da! Saan ka na sumanaw? Indakidain, uray saan data kabagyan. Ay, sapay awan mo ti sabali at tumulaw! Ay, mas dawa man. Ayan lang ay nga tadagitin nagado kabagyan ni Parintay. Ang kain, dami-dami na uram ti balayaw. Agawitan ko araw. Imbaglagit din tatatatata ba itong anagayab iti bumbiraw? Ni man ngamin antimit no, anya mati inaramin na day ataw. Madama ka nung aglutluta ng pinanawan na. Napanggimatang iti Ricardo. Ay kunakon ka, maliwayan na tilutluto na. Gapo iti pan nakichismismis na. Wala, umaykan. Agawid ta ni Jebalayaw, tayong takitaan. Kasta unay ti danak ko ba nang kunak no nauraman da ito balay ta. Ay, no sana timulong ni Pari Badong. Ay sigurado ang nagbalin adapaw da ito'y balay ta. Adak dito'y paray. Wine, siyak titimulong, uray saan nakakabagyan. Ay, asino pa dagiti da dumatimbulong banang? Adak mat dito'y likodam, Kapitan.
Ni Marituyang, Inteng. Dagiti nga daduma ka barangayan tayo. Anyat inaramid da. Awan mo't gunggunay da. Da kami, mapan kami kumay di bangkag. Ang nakita may amor uram da ito balayaw, paray. Iso nga imbay sa mapan kami ijay bangkag may. Timulong kami tapno maidop ti apawi. Agyaman ak uray amari. Uray no saan da kami akab-kabagyan, paray. Tulungan da kayo lata, kini Maribanang. Agyaman akon ka pare. Uray pakatayan min kinituyang kaw. Kat tumulong kami lata, kada kayaw. Ay, una yan. Makapaluwa ti kasta nga imbagam, pari badong. Ay, wan nga ron maray. Uray siya, maisurotak nga agluwa. Ay. Uray siya. Maisurot ako. Nay, apa yan? Nagsisinangit kayo umatay. Nasayaat kaya matao da pare badong kan Marituyang. Win nga road. No adanas ka na maikan iti ayuda. Awan sa bali no saan nga isuda. Katwan mo't nga main, paray. Kwaraw, aday bagak. Anya day tangkay. Ilistam ko tinagan da pare badong kan Marituyang. Kadagiti maikan iti ayuda. Ay, sauce! Ay, thank you, Kapitan. Kwaraw. Amom ka dito spilling tinagan kaw. Kaya't maong spilling ay. Sana yung tamaw. Ang mga numalipatam di kaburlisan nga pilyedo may ganituyang kaw. Di ka madanagan paray. Amo ni Kwarog data. Sigurado kayo Naglaig ni Kwarog iti sleeping. Iti spilling. Kat no 90% grado kiti spilling iday. Ay nangato Nangato Nagtubit kan ka. Naggapwa Marituyang. Dita barangay haul maray. Ay na, una yan anagdagsan da ito naawat ko nga ayuda. Bikin ne badong ka. Ay, nasayaat mo ta. Tada kayon tinakaawat iti ayuda, maray. Tinlista gayam ni Kapitan tinagan mikin ni badong ka. Ingkamutin makipila maray. Ay, saanon. Na, apay ngay asanan. Sayang mo't jay ayudam. Ay, awan nagan ko ni Jelistaan. Nagan yon kanikabadong tinaisurat. Kasta? Awan mo tinagan ni Kwarog, kasta mo tin ka ni Maribanag. Inikat ni Kapitan. Kayat mo asawan, maray. Saanan akin nabagyan ti makaawat iti ayuda? Saanan? Dagiti pudnong agkasapulanan, dagiti nakalista. Malangaraw, yawid kunday to'y ayudaan na awat kaw maray, taitaypay nga agururay ni badong kaw. Kasta Kapitan, nasken ngagbalin ka apatas dita barangay mo. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VG Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Naumao kong nagpaspasada ang kain. Ilako kong ti tricycle kaw. Kaya't siyaw, da kayon ti gumatang. Pangusarami ti kwarta. Padasak mamatag negosyo iti pakanan ni Jay Ilay. Anya? Bimaknangan ti gayam kaw. Gapo iti pakanan a negosyo na. Kaya't mo mat atuladan? No diyo kaya tagatangan ti tricycle kaw. Ilakok langan iti sa balay. Ay, saan? Di mo isukat ti tricycle mo iti kwarta. Anggal. Maibus ti kwarta. Ti tricycle. Saan? Basta, ilakaw. Nauma akong nagpaspasada.
Enteng, di mo mapilit ni Kwarog no kasta. Masaya nga anak iti tricycle na. No kaimaan na ti ang negosyo, ay kat nasayaat mo't Anya nga tanong gatangan ta ti tricycle na. Ay adakan ka day ta, Enteng. Ang asino nga ti mangipasada. Ado di ta ti mala driver. Anya. Narigat no sa balit ti makaala. Ay, nagmayat na dyan. Maray, umayak man nagtugtugaw dito'y tersinam. Awan ka diti papanam ita apagtrabahwam. Urayek ni Kwarog ditaw ita itulod nak ijay ilay, maray. Awana day tricycle ni Kwarog. Inlakonan ka ni Kapitan. Ay, kasyay. Apay mo't ngay akastak. Kunana ka no apadasan na ti ag negosyo iti pakanan ijay ilay. Ay sa bagay. Pagkwartaan mo't lakit di aday tamaray. No agpaili ka, mapan mo kasarita ni Maribana. Ay, won, maray. Ay lumugan ka laangan iti sabali at tricycle. Tawan driver may marituyang. Apay maray, awan ni Kapitan. Ay adda, ang busy ija barangay hall. Ay, sayang. Itulod na kumaijay ilay. Anya nga min aya ti gagaram ijay ilay. Agsapulak kumaiti mabalin mi apanggedan kin ni Badung maray. Apay, di kay agbangkag aya. Maupay kami mo't nga agmula. Maigas mo't ti mais, maray. Ay, no apay mo't amaegas dagiti mais ita. Tasaan mo't iday? Ay, jak nga rod ang mumaray. Iso amang kita kami laengan iti sabali a panggedan may. Ay, manong iti abang mo dito, iti one man. 20 may lang, Kyle. Ay, naginan. Masubot to day ta. Ure kita niyaw. Sino nga ti agluto? Kan agserve. Ay. Sana parikod day ta. Agsapulak to iti agbalin akaw kan waitress. Ay, waitress lang ang tapno may mayat. Nang runa no balasang. Anya? Nasaysaya at no may sa abalasang ti waitress mo. Taado ti maawes. Ay, hunan nga. Nang runa no with pleasing personality ako nada. Ay, correct. Siyempre, tayo man nagisam ti alaon. Damag kukit ag negosyo ka dito'y ili iti pakanan, Kwaraw. Pudno day ta na natuyang. Imay mo't itay dito ni Uncle Kaw. Ay, nukas ta nga raw. Mabalin ti agaplay. Anya nga iti amuyo at trabahuan ko ma. Sirbidura Para ugas aka dagiti plataw. Ay, katun ano isuti ko nam. Ti importantay, adda trabaho. Sige, inton mapatarimaan ko dagiti lamisaan. Mangrugi tayawn. Ay, wan, ni Badung kaw, nalaing mo dayjay nga aglutaw, Kwaraw. Ha? Ay, mayat nga rod Isunti alak at tagalutaw. Ay, wan cook idi dayjay iti may sa asikat a restaurant tapno amaw. Ado ti among kaklase, iti panagluto ko araw. Kasta ka day? Anya nga dagita ko ma. Agluto ak iti apritada, dinuguan, giniling, paksew, kundan dumabay. Uy, mayat nga rod kasta. Sikan ti tagalutaw. Ay na, agyaman na kwaro nga. Nalaing ang agluto, no adda mailuto Ay, katsimpre talagang adda. Gamnay, nangina ti sweldo ka. Di kay hagdanag. Kabailan kayo asweldoan iti kayat tiyaw. Ay, agyaman nakmanay, kwaraw. Wanted waitress with pleasing personality. Kunana mo't dayta, Kwarog. Wain, kagawad ko anang. Mabalin ka di nga ipaskil ko pa lang dito isturmaw. Ay, katuan bareng ada makakita. Kat ada agaplay ka. Hey, agyaman na kagawad ko anang. Agsapsapulak ngamin iti kadwak kay. Masapul ka di pa'y awid pleasing personality. Katuan mo't tapno ado ti umay mga no napintas ti kadwak. Aya. Pampanunutak ngamin kat hustaw tinakuna ni Anggal.
Nanginamot gayam ti abang ni Kwarog iji ili. Anya? Binulan ti abang na. Sa bali pa iti paswil daw. Ay, talaga mo't di akas ta Ada para inaw, para lutaw, serpidura. Madanaga na ka. Ay, depende day ta no naimas ti lutuan da amakan. Kumaano, iso lang. Saan mo't nga ron ta, nagaduda mo't nakakumpetensya na ijay. Ay, sa bagay, ang sinwer chan mo't di day ta, integ. Masapul ana diskarte ni Kwarog. Kuna ni Uncle, masapul nga umisam ka itinasam 8, Annalyn. Anya? Isimam dagiti customer tapno maawis da nga umay mangan ditaoy. No problem, Manong Kwarog. Ni tata badong ti tagalutaw, ni nanatuyang mati dishwasher. Kat, da kayo mat ngay, Manong Kwarog. Siyempre, siyak ti manager. Siyak ti agyan iti counter. Ay, awan ka di ti security guard, Manong? Sana na masapul na ita. Isupay ama swilduan no bilang. Manong, anya ti order yun? May sama na fried chicken, lechon baboy kan lechon manok. Nagadon? Ada ka di kadwayo amangan? Awan, sisyak laeng. Hilig ko nga mintimangan iti puro karne. Kasta ka di, Manong? Ay, mabit lang aro na. Ken sabaw ti papaitan wadda. Ken sili, siyempre. O sige, mabit lang nga rod, Manong. Ay na, kanayo nak nga umay mangan ditoy. No kasta kasam iti isem mo. Anya? Muna nga gawin din to yan. Magpakada akon kani Kwarog. Sige, sumaruno kaminton kin ni Annalyn. Nanatoyang, nagawid gaya man ni Tata Badong. Wen, sumarunutan tumeten, kalpasan apumanaw day tamay sa customer. Kalpasan akin na ti daddo mga order na. Ay, inturog na matandita. Ha? Kasanon no saan amariing, Nana? Kat mangrikap tayon. Ay, wunan niya. Ay, masapol ari ingemaw, tarumwar meten day ta customer. Sige, Annalyn. Riing mo day ta customer mau tagbayadain. Ririingak mat itay. Ngam kasla igaggagara na tagin tuturog, Manong. Ha? Ay, saus. Amangan mo no awan kwarta na pagbayad na kadagiti in order na. Ay, masapul aringin niyaw. Tadi pa'y nakabayad kanyak. Nay, agbilang ako niti koleksyon. Sapay nang rekap amin nun apagtagilakwan. Rumbeng kumaan nakarikap tayon. Ay, Nanatoyang. Tulungan nak amang riing itiday ta tao. Sige, duata amang riing kenkwana, Annalyn. Hold up na itoy. Dinatanglan! Itadyo amin kanyak akwarta ang naglakwan nyo. Tapno saan kayo apatayon? Ay, kasya na kuma! Manong Kwarog! Ay, ibatang tikadwanay. No di mo kaya't nga umawag ak iti police. Ay na, agpagpakaasi kami kan ka. Ay na, maasi ka kumamot, apa. Umawag ka iti pulis. Patayot na ito'y kadwayo. Ibatanak! Ibatanak! Ay na. Adapaltong ko dito'y. Kapamuyaw. Ay, kwa. Munto'y amin dahi ta kwarta. Oh, tanto'y tibag ko. Ikabilyo amin dito. Ay, wisit na talaga ang kail. Kinaratim ko man di holdapper Damot ngamin paltog na. Inted ko amin kankuha na koleksyon may. Una yan. Awanin ati koleksyon nyo. Nagadwa biktimain na dita. Sakpay lang mo tinapili na. Apa, dapilin da yan. Dagita tattao no umatake da. Pudno adi makal ti populasyon dagiti tattao dito'y lubaw. Ti makal mati populasyon ti managdakdakas ko na ba? Ay, nagsakit tinakam kawang ka. Alah, aganos ka. Ikararag mo lang nga nasapay ko mata matiliw dahil dyan holdapper.
Anya, na-hold up ni Kwarag. Kasta ngagpaiso ba daong? Ay na, kasta unay abuteng kaw. Ado nga min din nagbalin na customer ni Kwarag. Amuda nga ado ti koleksyon na. Naimbaglakit din tainted na ad Agusti kwarta. Wen angam anya nga ti paggatang tayo iti sumaruno ang mailutaw. Ay wanan niya. Agsweldo tayo inton katapusan na ito bulan. Ay wan. Ay tinasayaat. Inak pa'y umutang kinimari ko anang. Iutang mo ti sweldam, adi mo pa'y naawat. Anya pa'y kumangay. Talaga mo't akas tatibiyag ta ba daw? Mabalin ka di nga utangak pa lang ti sweldo yaw, tata ba daw? Anya? Ha? Amuyo matinabasamak. Kinapudno na. Imutak pa ni ti kwarta. Ay katwa na. Anya kay ngarod. Awan ti mabalin mi Kwarag. Agyaman nak. Sana balay, tamo mi might anapigsa tinigosyam. Bareng masukatan na dagos ti kwarta na pukaw-kaw. Patyam nga min na masukatan to Tapno makasweldo kami mitay. Kasano da ito yan? Dandan ni pangaldawan nga maawampay umay ditawi. Win nga rad. Agipapudo takmanin kadagiti sidain. Tadi pa'y mo naksayan. Dagiti mo't sigod apakanan ti papapanan dagiti tao. Tinasaya at rumuwarak pa'y bait. Inakagpaangin di tarwal. Sige, itataba daw. Hay, uray da kami kin ni Analine. Awan mo aramidin may. Mala, agtugtugaw kayo pa'y lang dita, nanatuyang. Idumog mi payla ang biit dito'y lamisaan kwaraw. Tinasayat. Mangrikap tayo no kastoy akanayaw. Ha? May kami man ka ni Antem. Banang. Unang gail, agyaman tayo may kayaw. Ay, da kamin sala ang ti customeryo dito, oy Kwarog. Nga rodan tayo. Ala, agpili kayo lang iti kayat siya akanain. Mabalin nyo ti mga niti urayan niya kayat siya akanain. Ha? Wan, kapitan. Kapitana Banang. It all you can ditoy. Ay, agyaman nga ron no kasta. Madlaw ka. Kat nabayag samot analuto ti makan alako da Kwarog. Kasta nga ron mo tinadlaw ka. Sana balita libre mo. Hanggang, agpresenta man kas driver yaw. Day. Nang rik pa kaon, tanalugi ako ni tinigusaw. Anya? Ay, dahil ti kung kunak iday. Sa akong ti mangipasada iti tricycle lagi natang yung kanyak. Kaya uwi na, takaasi kamit. Ay, nagyaman na kang kay. Awanan trabaho yung ita, kan kabadong, maray. Awanan amaray, tanang rekap meten ni kwaraw. Awan pa'y sweldo may. Aya, Itid nanto kano no adda kwarta na. Ay kituwan ko namilatan na. nakabut-butang matgayam iti ilay. Ada hold apa. Ay wun maray, iso asika. Agan-anad ka mo dito'y tirsinam. Ada tao nga agturong dito. Am-amom ka di dayta. Ha? Ay sus. Ay maray, iso dayta ti hold upper. Ay wun iso. Ay, di nakman angawod iti kasta marito uyag. Ay sa anak ng agang angaw maray. Ay mala, panawang ka ditaw. Ay, naimbag tayong mawag ka adagos. Kat naipatiliw daday dya a tao, maray. Kunangamin kanyak ni marito uyag. Nga iso kanuday dya iti hold upper. Dakkel a tao. Kabalan na mati ag trabaho. Ang day takitin ag hold up ter aramidan na. Kasta uday apungtot ni Kwaro ka nakakita kan kwa Isuda kan ni Kabadong. Ay, ganda kayo gayam dito yung antibanang. Ay, wan. Kumusta tinapanan nyo kada uncle mo? Nagapumot gayam iti mental hospital dahi dya ataaw. Ha? Anya? Nabayag da gayam masapsapulain, tay sublida kumakanaw. Ay, no kasta. Agbalagayam tinang hold up kan ka, Kwarog. Ay, pudno day ta. Swerte pa lang ni Kwarog apay anak ko nam aswerte.
Gaputa sukatan dati kwarta ni Kwarog ahinuldap na. Ay, no kasta. Manglukat ka manan, iti pakanan, Kwarog. Ay, sanang. Subliak langan ti tricycle ko kini Angkay. Total, at damatin kwartak apang sakak. Agpasadak langan iti tricycle. Ay, may mayat pa'y Kwarog. Ay, Kwarog, awan kas iti agan-anan. Hala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Voichi Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.